no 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 porco dio ma no ho perso una pastiglia non frena più dietro ma che fra gli sono sono quelli di merda david dovete andare nell'altra parte Tutti di là che c***o, felici cristiani i tuoi fedeli Non male, se per la vecchia ti vado troppo buono Che c***o Dove sei, Gabrielone? Gabrielone, facci stare Dove sei? Il San Gervinio è troppo buono Gabrielone, a te, ma lei Parale, a te, a te Parale, a te Un tiro di eroina? Eh, un tiro di eroina Oh, c***o No, c***o La bamba Ma no La farmacia Non fate p*** Precidito a fuggire la bamba Aspetta Vai, vai, vai Vai, vai Guarda Guarda, no Vai, vai Vai, vai Vai, vai Vai, vai Vai, che traverso Vai, vai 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 devi venire qui e munitevi di armi è bello pensavo eh bravi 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 sto morendo porco questa l'ho rischiata ehi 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 Ede! Ede! Ricchiamo il premio! Dov'ete? Balletto! No, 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 no! Un premio speciale! Un premio speciale! Un premio speciale! Papi colpino! Te lo mettono in macchina! Però... ...te lo mettono in macchina! Ede! Ede! Ero! grazie